Bonjour. Lorsque les gens entendent mon nom, je suis quelquefois confronté à la question de savoir si c'est mon vrai nom. Et presque systématiquement, on me demande si je suis portugais. Disons que je suis aussi proche des Portugais que ce qu'un ex-président François Hollande était proche d'un cultivateur de tulipes. Aussi parfois je me dis que si j'avais pris un pseudo comme Bob Canada, on aurait rapidement compris l'apparat masquant une identité plus banale. Enfin, en autant qu'on puisse considérer banal le fait de s'appeler Portugal. Bref, cela m'amène à mon propos du jour. Connaissez-vous l'infatigable chanteur crooner aux favoris longs comme des pistes d'atterrissage? J'ai nommé Engelbert Humperdinck. Figurez-vous que ce nom, que je vous déconseille de prononcer avec du popcorn dans la bouche, est en fait un pseudo, un nom d'artiste emprunté à un compositeur allemand de la fin du XIXe siècle. Certes, si avec son vrai nom, Arnold Dorsey, l'artiste aurait pu tout aussi bien concurrencer un patronyme comme Frank Sinatra, il n'en demeure pas moins que l'imprononciabilité du nom Engelbert Humperdinck est beaucoup plus marquant d'un point de vue marketing que Dorsey. Si vous faites vos recherches sur vos plateformes de musique préférées, en utilisant, comme sur un plateau de Scrabble, que les lettres au-dessus de 8 points, il est fort à parier que l'algorithme vous proposera Engelbert Humperdinck comme résultat de recherche. Bingo! Mais il n'est pas le seul à avoir masqué un nom banal derrière un pseudo beaucoup plus accrocheur pour un public à l'amnésie antérograde. Brian Warner, Stéphanie Germanotta, David Evans, Marshall Mathers, Paul Hewson, Abel Tesfaye ou Gordon Sumner sont autant d'artistes que vous connaissez sous des noms bien plus familiers de Marilyn Manson, Lady Gaga, The Edge, Eminem, Bono, The Weeknd et Sting. Mais les artistes francophones ne sont pas en reste pour ce qui est des pseudonymes. Jean-Philippe Smet, Michel Colucci, Cornelius Ungura, Didier Morville, Pierre Garand deviennent Johnny Hallyday, Coluche, Corneille, Joe Star ou Garou. Tout le monde n'a pas la chance d'un rock voisine qui n'a eu qu'à tronquer son patronyme pour n'en garder que la partie la plus rock'n'roll et répondre quand même aux critères publicitaires du secteur. Avez-vous aussi un nom qui mériterait un pseudonyme ? Peut-être êtes-vous un artiste connu avec un vrai nom de famille des plus quelconques ? Faites-le savoir dans les commentaires. Dans tous les cas, abonnez-vous pour ne manquer aucune vidéo et démontrez votre bienveillance en aimant et en partageant cette vidéo. Merci et à bientôt.